Get the point. Take a step forward. Somange kitabu kia Revelation 14:13 ekina kiyoka togo soma erinde togenda ndamye nkeje iga erinde togenda somange bukuna kia goteba Revelation 14 mstari wake wa 13 somanga bangina batenine baremereirie soma balisi bane soma nonye kurwa sesimi igwaringana lya Nyasaye buna ligoteba motegerera keigo erionka iwa eriogiri ko rugo ligoteba ikaya baseseni yabago ko rubono bamwegene tomo nene na moiko goteba tumukuru asemirimo yabo kwa makwa kwabo niyo ko batunyana haleluya amen. Huyu mama Esther aliposikia habari zake Kristo Yesu hakumndalau, alimkubali Kristo Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Na lingana lyatebirenga igoro nigegogete egekogera umuntu Esther otumokire kama maete Nyasaye ayotara mwancha Nyasaye umuntu oyo asekenyoreke iga nke mungo kieke wasoma igo basesenirie bali bago kukorubono bamwegenete omonene ngayo mumurori omonene ali bumugaka matini iga wapi mjamaa mkubwa huyu anaitwa Samson. Nisome Samson yako wapi? Samson simama hapa kwa kiburi hapa gotigere nkeyo no mugako uyu murende soma igitabu kya Luka 2 mstari wake 23 gona akolire inutegerera muigwa diganda arare mio Samson iga na rosiria ngina na basome Luka 2:23 Biblia inasema namna gani? Bunelikira sama jiko manene bunelikira sama jiko manene kera omoisho motangi okoigora enda ya okoigora Modisi some bintu bikuigweka nabi okoigora enda ya kero omoisho motangi okoigora enda ya ngina naro kwa mojono asoma nene Samson nayo moisho motangi bwo monginesta injo monene omatini omonene omatini na omogakaga nayo mumuromo nene bwo mochioyo gote na Biblia atebira arokole naki omochenu wapi wale ndugu zake na wote sasa familia ya mzee Matini tena nango igoroga igamba tabiringana elimu abana bo mugaka Matini na rona abange bale tena nango bali mulangega tena nago chagaiga bono manye to mugaka ogotire omo Samsoni naye bono na mulandi na kwera irie nke ababande bonsi pigochia bobwati Samsoni moigwe kya goteba toko bo mochenu ase mochio omo muromo nene onyago gotinda gokobo muronge obasomo nene okorera omonene uraye nkeyiga aba mugaka oyo mumurende bono abangina bayendo che bono mugaka tatigare tibwe mumurende kabisa omwana gakorwanirira ise binabusi tobasa gotebanga Samsoni tigamwira nyagitari nganyarebe nere tigamokorera nyarebe nere asometie nyarebe nere arwirete ng'ombe na kuambia kwamba kila mtu apiganie mibaraka yake kutoka kwa mzee mugako tigaire maega bono igabwata amasese ni gwako bakero yomo erwanirire genda mukwanire gukwani mambia mwaka besa kaya beke muko nonye 200 ngiyako ire besa bono iga ndakini naba ngeigo na represse go chance ka go chibarayiga chimichimi iga mwa chimichimi chiribubere akarago chiro akobwata muko iga toko igusiminga na arwarete konya moko mwa na momoire nyagitari kire litukunje na abate mwa chibesa echunere ekerako gende kanisa onyora nabwate kenda akorwa na muchango nde kenyoroga iga onyora kenda akorwera omonene barenga bakoganirie nke yamaya tata Nyasaye twakire mbiyama nasenge ncho enkeye mwana yo monene Samsoni babwatirana nabana ababonsi umugaka Matini no motene ngugo kumya okamwa abana omonene naende nere kamenye buyaso bugima bwense taibora abana abanga chandeke bono bunatigaire bweka bakungu babasacha abayiga baba boli abasacha abatatankyalire nga kyakoboya mugako yobona libwaye noboke bono nendagera kwewa asibirwe yanga abasumati erinde bamurende buya abatigiro omwando kwancha kwago korekane na asabira serietere ya Kristo Yesu maboli na akora ndembya mono monene tigabaseni bono monene tigabaseni na inwe ekero moko genda mogende buya serietere ya Yesu. Amen. Yes. Get the point. Take a step forward.